Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Zeme ma nsa news kibaume ne haimena ne chi gai neibe ziegene, Zeme ma nsa news ze pau gai makbe suage, a gu self introduce ze nangnui haimena suage tew gai ra de lei, a zi zene Kiiwangbe zai a gu title zene Nriame de lei, zai a ram zi zene Guilongkam zai North East Assam Dima Hasao District de lei. Zai a rasie zene Christian zai i ze Presbyterian Churchme de lei, zai chuna i a ram Guilongkam keloa ge lamui, zai chaugumme anui Zeme zai Zeliangrong, Assam, Manipur, Nagaland ge bamramme a gu news channel ge nangnui ram ge mata dibe ramme wangchangbe zai nangnui ram ge mâ yibe teiwangbe ramme a gu news channel ge ze kai nei lei dizai na pe kangge number bambe ge nangnui achu ze WhatsApp gene contact tew di de lei ze kacheube haimena suage rang gai de lei. Namai kerukeu hezie seruk tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kane i ne haimena hangge pau gai dai ra de lei. Indiaram gu All India Football Federation gu President Kalyan Chaubey ne tattibe ntak mai ge sa ze Nagaland State gene nggitpui mipui ne nsuibe nta chika kesangme ramme je kelângpat ze Indiaram gu national team ge nta ze zai kedeirei gu FIFA World Cup ge nta chi le rabe riâ penui je ketei ra hangge AIFFme mata ze tewkeu ze la lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze chuna kedeirei ge mipui ne nsuibe nta FIFA World Cup ge team present tew ze participate tew bambe 32 lamui lei ze kacheu de lei. Kagene kum 2026 chang gai dezaine kedeirei gu mipui ne nsuibe nta FIFA World Cup ge ze team 48 chang du de lei ze sa lei. Zai Kalyan Chaubey ne sa ze Indiaram gene du nggitpui nta chika kesangme player top level riâ nta ramme ze future hesua lunghangbe ge passing gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaramme du chuna nggitpui mipui ne nsuibe nta ze nta chika kesangme team pa ze lamui de lei ze kacheu. Kagene chuna riâ changbe FIFA World Cup kedeirei gu mipui ne nsuibe nta nggitpui ntabe hulangbe ge ze gulak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaramme chuna FIFA gu ranking ge 106 ge la lei ze kesa lei. Zai former goalkeeper ne sa ze Nagaland State ge 26 Football Association lamui lei ze acheu lei. Kagene chige penui je tei nhu gai ramme mi du ga lei ze kacheu lei. Leuse du mâti mak ze AIF lam gene penui state ge football team isangbe pungpat ze national team gene hang ze kedeirei gu FIFA World Cup ge ze nta sing ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai All India Football Federation gu President Kalyan Chaubey ne lei ze Nagaland State ge hezie kena ne hangge ngkia wang gai da zai chige Nagaland State ge nta chika kesangme mpuimi zai mpeumi zai chuna state level ge kantame ramme zai high level ge kantame ramme je pie gai de lei ze sa lei. Zai Kalyan Chaubey ne Nagaland State gu governmentme je scholarship ze teleu ra hangge kiam gai zai rang gai de lei. Aize AIF lam gene Nagaland State ge district nsangne ge coacherme mina 16 ketei ram je lang gai gu lei ze cheu zai mina 10 chige referee teibe ge i kakesangme zai pie chi kakesangme je lang gai gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Meghalaya gu Chief Minister Conrad Sangma ne sa ze Assam benai Meghalaya gu border heramrai kakge kakleube lam ge pakenabe second phase mpau dai ra hangge hereu kesang gu de lei ze kacheu de lei. Aize kautewbe ne lau dizai na ndanai kakge North East State Meghalaya Jaintia Hills District Mukroh kelo ge kakleube patbe ziegene lei ze sa lei. Zai Nagaland ge All Nagaland College Student Unionme ne tattibe nduikeu hezie 5 mai ge penui gu Central Superior Service zai Pre-Matric Scholarship for Scheduled Tribe Students of Nagaland kum 2021 benai kum 2022 gu kecharangkâng crore 36 Central Governmentme ne sanction tew ze langkeu gaibe chuna riâ changbe release mpatpat ma ze bambeibe ziegene mpat kai ra hangge demand tew de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Central Governmentme ne crore 36 penui hangge kecharangkâng langkeu gaibe ze i ne ze mpatpat kai ra hangge Nagaland State Governmentme ze penui ne kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai tat tibe hechai kakge kedeirei Russia country gu President Vladimir Putin lokat gene pe hangsia wang ze step peirei gene ngaikeu de lei ze kacheu lei. Zai Russia country gu President Vladimir Putin tingkum ze chuna kum 70 chang de lei ze kacheu de lei. Zai pa pe hangsia wang ze lokat gene ngaikeube bam ze pa bambe ki official residence Moscow capital city gene lei ze New York gu Post NYT ne ma nsa pau gai de lei. Zai pechu reibe peube gu security ne sa ze chi President Vladimir Putin ngaikeube ze step mengeu peireime ne ngaikeu de lei ze cheu zai pechu reibe ruage doctor kedi kedime ne sa ze pa ze pe hangsia wang kakdaibe za cancer nra ze pe bungpui ge pungpat kakdaibe ziegene pe hangsia wang kakdai lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge bamramme ne Russia gu President Vladimir Putin ze tei henui tew de lei kau tewbe ne lau dizai na Russia gu President Vladimir Putin tat tibe ting ge hetipui zai ne hedui piabe ziegene pechu ze kedeirei countryme ramme ne tei henui tew de lei. Zai Russia kedei ge chuna ting aircraft pe peirei ne limrobe herei ni limbung ramme chamkeu dibe ziegene street dog hetei ngkut makbe hetei ramme city ge pakperobe hetei ramme dage bomb kei gai lu ze Ukraine kedei ge mpat kai ze Ukraine sipaime ram gu tank ze tew nsia ra hangge ning la lei ze kacheu lei. Zai Communist deputy ne sa ze Russia Ural regionme heteipui stray dog city ram ge pakperobe hetei ngkut makbe hetei ramme ze bomb kai lu ze Ukraineme gu tank gari herei gari taime pa wangchi le ra hangge ketei ra training tew ra Chiname langto ra ka de lei ze kacheu de lei. Kagene deputy ne aipaube idea ze reject lun mak ta lei ze kacheu lei. Zai Argentina ge nggitpui mipî ne nsuibe nta nta chiga kesangbe peu number 10 Lionel Messi ne henai kum kum 2022 FIFA World Cup ka'ntabe ge dui ra hangge ka'nnumbe team medai pa ne choose tew ze ranglia gai de lei. Zai number 10 Lionel Messi ne henai kum kum 2022 FIFA World Cup ka'ntabe ge dui ra hangge ka'nnumbe team medai ze Argentina, Brazil, France zai Spain lei ze kacheu de lei. Zai kum 2022 FIFA World Cup ka'ntabe ruage du Brazil du ze pa ne nchâlangbe team de lei ze sa lei. Zai nzenai FIFA World Cup ka'ntabe ge Englandme ne Senegalme hangge goal kechum kai ze Senegalme je Englandme ne dui ni de lei ze cheu, zai Japanme nai Croatiame nta lu ze goal kat kat kai ze sem di ze Japanme Croatiame dagene penalty ne ngamlak ti de lei ze kacheu lei. Zai nemai FIFA World Cup nta dai rabe ze Morocco benai Spain ze tingmuî nchat teset ze minute 30 hige nta gu lei ze cheu, zai Portugal benai Switzerland ze tingmuî nchat 12 ze minute 30 hige nta gu lei ze kacheu de lei. Zai Portugal nai Switzerland nta luai dezaine quarter final ze Netherlands benai Argentina ze nduikeu hezie 10 tingkum 2022 kam mai tingmuî nchat 12 ze minute 30 hige nta chu gu de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai nduikeu hezie 6 tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme Ma Nsa news a luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chau gume chuna ret changbe Zeme Ma Nsa news ngking lu ze video like tew gai mak bam dizai na, haimena ze video ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.